Hah? Pi lake? Da la Sumi non anta ladak anta nanglisi lang ma la ho. Ili si kederlo ma si pute monit aso ta kanglen. Vangvelang ma nang ke ho. Ne ke ladak tiniali along si nanghong ding lo ho. Nang kebar lo yo, nang hong tha. Vang serak non ho, 3 baji lo yo, monit aso ta keder ta. Bang aso kedo aso ardi khuba mat. Tari tari ai mali sagar ke ke chari. Bo reng sana ke mo pelong nang ke prap tan bo nang ke. Mo pelong te mati masi pater le. Game pathu kangrong mati masi der chelo. Da, da bang. Kosonsi ne nening kedo alam kachethan pu la ho. Therak ne ne. Kopi kematha si ne kangnek mur lo. Thangta kali. Kiniti Rengka nangphan he. Pi alam lo? Kiniti. Nang kachethan therak thu duk ne ke. Kopi apo? Alang le nang chorchu paphrang pu asonte. Kopi alam atong dik nangthan serak ho, ne kedam pu hem asai do ulang ho. Hi, than lang ti ho, ne nangphan nangkethanji alang kematha long lang ti. Tong ri ma nang ta, damlong ai pu hem ke, jano chorchu plum plum ho. Pini pini ke ne muchedong prap ne ta. Koson son si bang bang atum aning kachedok tok la Rengka la ho. Kopi si kepuji pu mati tong dik nang he. Nangphan nening aklong alam nangkachethanji pu ti. Ne kai ding pi kabu chiji aphan si nangphan ke ne ke nangkar-i lo ti ho. Class dam rapet ahut ta nangkachorji pu ta nangchorju he det ti lo ti. Eh, ning kachedok alam he. Ne ke lahai alam kematha thepin lang tong dik. Nephan ke madu ta ining chedok oi pu ke nangthan thepin lang ke ma ho. Lapen ne ik nangkepu nephan ke resomar chingki duri tha tang ho. Lasi ne ke resomar chingki kelang. Mai tema. Yes, pule nangthak asonte ne ke pasar mar pu pulo. Isi kur kedun ta kethek thekthe ke mati ho. Lasi ke pasar mar rong pu pulo ne ke. Non ke nangthak pak nangthak dun di bang he ho. Resomar kachingki kili kimi lang ma Rengka nang ta ho, nephan ason son nangkelong ke nangkopai the-olo pule chematha noi. Ne son son achikimi, ne son son kachingki me thu ke nang ke ladak Karbi Anglong chot kali India angkang along ridam et along athai avelo Rengka. Chingki pu ti tong dik, sita mene ke class 10 an ke pale lang pulo. Oi, nang ke nang kayar jan ke resomar chingki kedo nai de. Non ason dora noi muka pehin tan tha. I tong dik nang ningje thabra ma, damang ho. Da, damang, bang ong sopi. Hi. Oh, hello. Chonghoi lo nang ke? Oh, Diphu chedam pulo. Ante chonghoi lo nang ke? Oh, jarang kedun lo dini ta. Hem kedo kebur ong si. Eh, kalang ha. Pi akhobor lo tong dik nang ke ho. Nang kethe longle ta yo ding thu. Pi kan lo. Phone ta nang call ke. Eh, khobor he. Lapulo mesen lang. Ante nang ke? Mesen lang bo. Mesen lang ne ta. Ba tong dik nang ke non thu ke chesopik an bo. Diphu dodam ka ma. Pulo. Diphu kedo atum ke asap ke dolo ti. Athe Diphu kacheso di mati ho. Thekser lo. Pulo. Diphu kedo dam vere kopi akam lo tong dik nang ke? Sai kachongdat dun lo ti ne ta. Hem le dover atangka avedet ke ma. Ba tong dik nang ke non ke poisa dopik po bo. Dopik lo mo thi non ke chodet det si lo. Koson lo Rengka nang ke pinso chiri elo ma mane chiri lang ho. Chiri ri lang ti tong dik. Kaita nephan te ne ik nangkangchek lok lok lo, resomar chingri serak ra ha nang hem chedun noi pu lok lok lo, ne ik te nephan nangkangchek arni vang arni vang ta. Lahelo si aphrang pen dun serak ra nangji pulo mati. Nang si pader le. Ante nang ke chiri elo ma tong dik? Chiri re lang ne ke. Non ke ne ke arlosung si chingking tung ti Rengka chonghoi ne. Tong dik lapu ke chokchelo, nang pen ne le relationship do thurong nang bo. Rengka ne ke lahai ke matha thilang bai. Bus nang ke le lo ho dampo. Uff, ne ta chongdat ong lo la ho. Hem dam si Rengka aphan en dam kok tong bo bon. Ne le arloso en klote ne bai lo kam keklem dun rabari tu pulo ho. Lapen ne ta ne pulong hai ke bai dun cherap dun long pu. Ne ke matha jam mesen lo. Non ma Rengka aphan call phit pulo ho. Ba phone ta nang receive si kachisut ke laso Rengka ta. Hello. Oh, Rengka kali ma la ho? Oh, kali, ahem asor bang. Ma lo ante nangli ke? Ne ajirpo si pu ho, aphrang netum classmate. Eh, kalang ma, jo vanglo ke chingki det noi yo. Ma lo ko? Aphrang nangtum classmate ajirpo tang ho. Oh, hello. Ba Rengka nang ke komantu si nang hem kachedun det lo ho. Parni si pen lo he. Konatsi kele thur lo ma ho? Ladak Bokolia ma lo ti. Eh, kalang ha, mesen lo. Tong dik, pine ka ma nang nephan phone nangkori? Avelo ti, kachingki kangtung si nang call. Oh, kalang ma, jo nang ke non ke antun bom ke jo, mo ala chingki nang de tong dik. To ante de, phone bilo. Oi, ta tang binai ta. Mai tema pasar mar pusi pute he. Oi bisar, nangve risomar kachingvai do tangho. Lasi nangkethanlo. Nalo komat re kachingvai pu ke? Chek artu long thoko bisar. Kalang ma to vangpo. Mo vangko bisar ante dei. Oi to vangpo. Dak korchak dam ma. Da. Ai tema ne inut arloso kachingkidun ta pavodun rong lele la ho. Ne kachorjo ahut Rengka abang thalang pu thukok amat. Anke Rengka nephan nangkachorjo thu ahut abang ne abang chisodun thu rong amat. Padu ne abang ke rong akleng sarpo apak si chothu nang. Ai ne kai ke arloso en thekthelo bon. Netum ke an cho-etlo kopu. Open nangpai nanghangpiklo nangphan arjulongle ma. Arjulongle pu. Mo chonon dei, ne ha nang loksar jeng hem damji ho.